Buddho dhormogan judi jando sele, Buddho sele, sari arjo sotto gyan, potitto somutponnoti gyan. Ei gyan thele goi, te gyan orjon oi, te egon satte Buddhor somor moddhe, sekke do MA pass, BA pass nei. Ene matric, IA, BA nei sekke. Sekke tara orhot, onagami, sotapotti oyon, kene olak. Te ekke sure sure me hotte, bhante hotte, doctor degree lagibo. Iya, nirban tate. Ta Buddho somor moddhe Sariputro dagi doctor oyon de. Buddho hi doctor bujje de? Ar te hene olo? Se orthogan hi? Mane te hotte hi doctor degree hi lage? Ukkure je Tripidokkun anye, bekkun Ingrejidi boyon. Bangaladi boi no paye. Idu ligi no patton de, gorib piye. Ega sutro, binoy, obhidhormo bekkun anye, Lanka, Burma doge, bujo? Te kintu igun bujje doctor degree lagibo. Progga Bongso, te double MA. Thai Lanka jeinei Pali bujje goi, teyo dole buji no pare. Sa, teyo hoje ta MA purinei teyo buji no pare. Oi ho, doctor degree nole ei boiyun buji no paribo. Je Tripidokkun, sutro, binoy, obhidhormo bekkun te anye. Mote Bharotot nei ei boi, ei Borgottun nei. Bujoj? Ei jalai ei boiyun aninei te hote idu te Buddho hoda bole Agga Chokro lagibo ekkan, ta dhormo. Sojati raja, sikkha ba upodes, ar dhoni byokti, ei seran lage siyonge. Agga Chokro mane hi? Rajar hukum, sorkaro hukum. Tarpor Sojati raja to Buddho sorkar. Buddho sorkar nole Sojati raja na thakile nij dhormo bojai rakhite para jai na. Kintu Buddho hoye, dhormo chokro, Agga Chokro no thele dhormo chokro thei no paribo suot. Abar sikkha upodes no thele dhormo buji patto noi. Abar dhoni no thele buji te egon mui sanunge bekkun gorib, Changmaguno gorib, Borgoguno gorib, Marmaguno gorib, ama Bangla sorkaro gorib. Bujoj? Te egon, tahole goribe tumi hi guriba? Ei sontrasi oba, sur daket guriba, habahabi guriba, ani? Bangladesh-ano gorib, Changmaguno gorib, goribe hi honde? Sontrasi, habahabi, sur daket. Tumi hi guriba jano? Hora, ami sontrasi oi pari, sur daket, habahabi, ei porjonto ami pari, ami no pari ar. Ahi, tahole Bangladesh-o manuchun bekkun sontrasi ai. Hona, bujoj? Bono bade bade bekkun sontrasi. Thakur-o sontrasi, bujo ar. E bhikkhu-uno hidi he? Te sontrasi noi ki? Bujo? Era ami uni hon oi. Bono bade di ere Bangladesh-ot un bekkun sontrasi. Ekkan ki sontrasi oi diye. Sontrasi to hi? Jattun gyan nei. Je ogyan, je pap, pap oi je suk gore, ogyan oi je suk gore, ei jonno hoide sontrasi, bujoj? Jattun gyan, jattun punyo thai, gyan loi suk gore, punyo loi suk gore, sigun sontrasi noi. Tahole ekhon sontrasi sino to? Ja mon chitto bot ogyan thai ho, pap thai, ei jonno hoide sontrasi. Haba habi, mara mari, sur daget, iya, sontos dagi, sontos, taiyo sontrasi. Poritia, taiyo sontrasi. Bujo? Tahole to Bangladesh-o manuj bekkun sontrasi. Bujo? Ikko yo gom manuj nei. Tahole iyot bekkun sontrasi, humi kele hi hom? Sontrasi to pap oi suk goron, ogyan oi suk goron, igun je sontrasi. Ar sontrasi no ole ta pap oi suk gottak noi, ogyan loi suk gottak noi, ta gyan loi suk goron, punyo loi suk goron, iyan hoide Buddho dhormo. Accha, ekka proshno age, ekkune Musulmane hoi paron. Tara ekkune Musulmane dekkon. Buddho dhormoanot lub guri no pare, hingse guri no pare, ogyan guri no pare, trishna guri no pare. Te lobho mukto, hingsa mukto, ogyan mukto, trishna mukto, ei jibere hoide Buddho. Te obuddho hare hoide? Je lub gorer, je hingsa gorer, je ogyan gorer, je trishna gorer, sibere hoide obuddho. Te tara do hodon, idu do te Changma, Boruo, Marma, iguno do obuddho hon jak guri. Ho, lub gotton, hingsa gotton, ogyan gotton, se obuddho noi. Ei, bujor? Ar tumi hode ohingsa porom dhormo. Bhogoban Buddho dhormoan hi diye? Ohingsa poromo dhormo. Hono jib hingsa guri no pare. Te Changmai gotton hingsa, Borgoi gotton hingsa, Marmai gotton hingsa. Te Musulmane Hindu oi ami hingsu. Ami obuddho, ami hingsa guri. Ar tumi je hingsa goro? More ekko army iya brigade dojje de ai. Oi, oi, ami hingsa guri. Obuddho. Ar tumi Buddho, tumi je hingsa goro? Hoda thik oi jane hona. Buddho to ohingsa. He? Iyot je tumi bekkun hoda ki ami Buddho? Tumi Buddho bili hotte ai. Ami Buddho. Buddho to hi gyan tha puribo. Sotto tha puribo, sari ajjo sotto tha puribo. Tate hono jibore te hingsa guri patto noi. Hono jibore te dil, dondo, ostro, onyai, pap kam guri patto noi. Tara gori Buddho. Te ittu jini jini tumi onyai goro, hingsa goro, pap kam goro, tumi Musulmane niya no guribak. Ei jele Musulmane ekkune honde, tomar milegun biyaddob, tomar dhormogano biyaddob. Ta ekhon Musulmane hi honde, ninda gotton. Buddho bole hi je, thagur loi mile de jan. Hi biyaddob na ja dhormo nan? Hona? Biyaddob na nei? Te ama milegun do addob, Musulman mile, borka age gotton. Ama milegun gode addob. Toma milegunottun borka age ni? Age borka. Ei karone biyaddob toma milegun. Toma milegunottun borka nei. He? Ei, tara milegunottun borka age. Tara addob gode ai. Bujo? Te toma mile, Changma mile, Borgo mile, Marma mile, igunottun borka age. Ei, biyaddob. Te Bonobhante hotte, tara jokhon biyaddob dekkon, toma mileguno biyaddob, dhormogano biyaddob. Bujo? Te Bonobhante hotte, tumiyo sene tahole borka dibo ai. Borka dile, ta tumi addob oi jebagoi. Bujo? Te tara dole haboro borka. Indi sokko nacche uri jai. Tara dole haboro borka. Te ami hi borka dibo ho? Gyano borka. Orthat dhormo gyan, dhormo chokku, ei je borka oi gel goi. Te ar pap no guribo ar. Dhormo gyan, dhormo chokku hole, e tumi milegune borka dile de ai. Te biyaddob guribo ni ar? No guribo ar biyaddob. Je dhormo gyan oi, dhormo chokku oi, biyaddob guribo ne? No paribo biyaddob guri. Jattun dhormo gyan nei, dhormo chokku nei, te biyaddob guribo. Tahole tumi Buddho gun tara tumi biyaddob, tomar dhormogano biyaddob, tara addob. Kiya tarattun borka age. Te ekku milere honge mui, tumi borka diyo bekkune. Tara biyaddobi hodon. Musulmane hi honde? Biyaddob. Hi borka? Gyano borka diyo. Orthat dhormo gyan, ho. Dhormo chokku. Ei je borka oi gel goi. Te pap no guribo ar. Odhopate no jebo. Norogot no jebo ar, bujor? Tahole Buddho ta, Buddhottun hi ta pore te, hori dile amattun dhormo gyan, dhormo chokku ta pore. E dhormo gyan, dhormo chokku ole sigun ole srotapotti. Srotapotti, bujor? Dhormo gyan, dhormo chokku ole sigun hi oye? E srotapotti obaye no jebak, norok, tijjok, pret, osur. Sari obaye no jebak, odhopate no jebak, ar punojonmo ta no onar. Ibe guri Buddho. Ta tumi judi dhormo gyan nei, dhormo chokku nei, ei tahole tomare obuddho hobak, biyaddob hobak tomare. Tahole idu eye dhormo gyan ok, dhormo chokku abar. Dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi hattun? Manuj bak bak tan hoye Buddho. Dihetuk, trihetuk, ohetuk manuj tan. Te jara naki olobo, odeso, ogyan, sigun dihetuk. Ar jara naki hetu nei, sigun ohetuk. Ar olob, odeso, omo, sigun je trihetuk hoi. Tahole manuj tan naki dihetuk, ohetuk, trihetuk tan. Jara trihetuk manuj, trihetuk kare hoide? Olobo, odeso, omoho. Jatto trihetuk, hi mile ok, morot ok, sigune dhormo gyan, dhormo chokku, margo phol lab goron. E Buddho somoy je dhormo desona ecche 86,000 koti dhormo iya gyan lab gojjon, iya dhormo chokku utponno oye, margo phol lab gojjon. Tahole jara trihetuk, tara dhormo gyan, dhormo chokku utponno obo. Tara obaye no jebak, odhopate no jebak ar. Te Buddho dhormo mul uddesho hi? Obaye no jana hona, odhopate no jana, punojonmo no ona, ta dhormor mul uddesho. Bujile? Te Tahole tumi jodi odhopate so, te abar punojonmo, obaye joi, tahole tomar dukko jontrona bhog gora puribo. Te dhormo gyan, dhormo chokku utponno olode obai bondo. Ho, odhopate no jebo ar. Jemon, punojonmo no obo ar. Tahole ei je puno puno jonmo ona, mrittu ona ekkan duk. Tahole jonmo sombonde jattun gyan, mrittu sombonde jattun gyan, te jonmo mrittu no thai, te nirban suk oi jai. Bujile? Te tumi jodi jonmo oye ogyan, mrittu ekkun, se mojgulu ekkun. Mojgulugun to jonmo oye ogyan noi tara. Te moron de ogyan tara. E tumiyo manuchchuno jodi ogyan thai, te jonmo oye de ogyan, ei jukpa. Moratte oye de ogyan. Te jonmo oye de gyan. Mrittu onge sen gyan. Ei gyan thai te jonmo mrittu nei, te ode nirban. Trishna mukto oi jai. Tahole Buddho dhormo de lubho mukto. Tar mul totto, lubho mukto ho, hingsa mukto, ogyan mukto, trishna mukto, porom sadin, suk, nirban oi jai. Te lubh guri Buddho dhormo no gore, bujon? Hingsa guri Buddho dhormo noi, ogyan guri Buddho dhormo noi, trishna guri Buddho dhormo noi. Te Kristan, Islam, Hare Krishna, it ki age? Lubh age, hingsi age, ogyan age, trishna age, tahole Buddho dhormo do kothin dhormo. Tara lubh guri pare, hingsa guri paron, ogyan guri paron, trishna guri paron. Ta dhormot lubh guri patta noi, hingsa guri patta noi, ogyan guri patta noi, trishna guri patta noi, tahole ta dhormo kothin. Bujile? Jara naki ogyan, murkho, tara kothin. Jara gyani, jara pondit, tarai Buddho dhormo sohoj. Tahole prottek manuje gyani obo puribo, pondit obo puribo. Bujhoj? Gyani hare koi? Dukke gyan, dukko somudoy gyan, dukko nirodhe gyan, dukko nirodhgami protipodha gyan, tare koi de gyani. Pondit, bari sobat bokkite dile sibe pondit noi. Bangla, Ingreji, Hindi bokkite dile sibe yo pondit noi, bujhoj? Bangla, Ingreji jodi bokkite dile sibe yo pondit noi. Pondit kare koi de? Jini sohonsilota, jiber doyalu, kusol kajje nirbhik, ebong khoma, moitri, niske, je okkhunno rakhte pare, take bole pondit. Ikko brigadier-e hoye dinelat khushi oye te, hoye erokom upodes ami konodin suni nai hor, amader nuton odhya arombo holo hor, khushi oye te. Pondit kare koi? Ki moulobiye ki bujei diye sini? No pari ya. Te pondit kare koi bujilung, bujilung ber. Tahole bujhoj? Te pondit ki? Sohonsilota, jiber doya guribore, kusol kajje nirbhik, ebong khoma, moitri, abar ki nijore okkhunno tele ta pondit. Pondit ki? Suchinta gore, subakya gore, sukormo gore, bujhoj? Te santi ane de. Te murkho, duschinta goron, durbakya goron, duskormo goron, igun hoide murkho. Murkho manje hi hoide ekka duschinta guribak, duschinta ebong durbakya, bujhoj? Ebong duskormo guribak. Ei hiri obo, iye sontrasi. Ei, te tara hono hono kune, "Oi, ami sontrasi Bangalun. Ar Changma uno iye sontrasi olak." Ei more kure Bangalun edolon didi. Ai, igun bele bolo bhante age, iyon bele isu ubodes der. Ai, igun iye sontrasi ol to ya. Te tumi iyot to ubodes suno. Sidu gele hono sontrasi oba hoi ni hono aro. Sontrasi ekra hoide, sino, ogyan, murkho, ego gele sontrasi. Jara ogyan, murkho, sorbo prokar jara gyani, tara pondit tara noi. Te tumi gyani o, pondit o. Bujho? Osadhu, sadhu hare hoi? Te sadhu porichoy ki? Osadhu porichoy ki? Sadhu de te porichoy ki? Osadhu de te porichoy ki? Sadhu hare hoi Buddho hoide? Je prani hottya no gore, te sadhu. Je sur no gore, te sadhu. Je bebhichari no gore, te sadhu. Je mitte hotha, pishon bakyo, poros bakyo, somprolop bakyo no hoi, te sadhu. Je mod, ganja, abhing, heroin, e nesa drobbo no hai, e tare hoide sadhu. Sadhu manuj sorgot jai. Bujho? Sadhu manuj morar por hi oi jai hara? Sorgot jai. Te osadhu porichoy ki? Monusso jonmo je duk, sagol jonmo duk, Hugur jonmo duk, banor jonmo, poju pokki jonmo, iguno duk. Tahole Buddho jonmo moron dukko bili hoye. Tahole mone mone jodi ogyan loi thai, ei je duk par. Trishna loi thai, ei je dukko par. Te Bhogoban Buddho obidye ondhokar bidurito guri, gyan guri, te trishna jolasoy, trishna somudrottun te uddar gurinei manjore mukti pojje, santi, santi guri jede. Tahole ekhon nijer mukti nije orjon gora poribo, nijer santi nije gora poribo, ek opore noi. Mui ki hong, tomare ikko ikko di hola bana dile, ikko hola dan gojje de. Tumi jodi no hele holagun, holabo manje habe di oirengi, no paribe habe di. Nije ha poribo. E Buddho yo gotte nijer mukti nije orjon gora poribo. Buddho ile kebol matro upodesta matro. Bujo? Toma mukti nije gora poribo. Bonobhante ta mukti tar. Jemon ei 10 jonore hola dile docchu. Jatti holabo ha poribo. No hele jibone habe di paribo ni? Noi, no paribo. No gilibo de te. Juri guri muo bore je habe di paribo ni? Te no ge muo debo holabo. Ei, iyo ek dagi ja, nirban no jem. Dugottun mukto no om. Se dokke manuj agon. Ehon ei Prokkaranno hoide, paccho Buddho ole nirban no jem. Kiya? Nada manjo puo, ebe pojje, kichu par, te hotte no jem. Bujo? Ei jitte bu hotte tara gine, ei je doctor, MA, idu ebar, idu tarare degebar, tarare seda goro. Tara hi onath ashram gotton, uban gotton, gene suri bande adar suri pojje. Bujo na? Te babu holeye, ya, bujo? Te sikkito holeye. Te ei jotte ebatte gene suri bande, ei, iyot to sikkito agon. Ta doro to onath ashram. Te tara lajebak, o, ei je doctor degree, MA, PhD, te sontos oye lajebak, o, mui do sadharon. Ei je mui manjore desona no gorongor, Buddho soronor moddhe hobaro, rajar puo, rajyo sari, ho, dhon sari, ja, dhoni manjo miliya, poroma sundori miliya, tara sini tyag guri guri orhotto lab gojjon, dugottun mukto oyon, sadin. Bujo? Te ekhon tomattun pore te sagori, tomattun pore te dhon. Ei je sutro sombonde mui ekkan hong. Mui judi gunore sutro sigibar hong, dole dale guri ai. Sutro sigile goda ekko rok guri. Sutro dara dhoni oi. Birat dhoni oi paribe. Kintu Buddho dhormo dhongso oi jebo goi. Nirban jebar to noi. Sutro dara. Te ami judi, iyot judi mui ser paccho thagurore mui sikkha gorong, sutro ostad guri, te tumi hodar ki ekdina iyat mane suni, sunile sutro. Te satta hoite godare tubo. Ekka doli na jeba guri dole sunile, mui jodo goda di sundor guri ajjo guri dole sunon. Sigun dhoni obakke oi, ebong goribban jebode oi. Kintu nirban jedang noi, duottun mukto odang noi. Ei je sutrobader darai dhoni obo, kintu Buddho dhormo dhongso oi. Kiya, mui sangotte, iyot puron jomodor ekkena thagoye. Ekkena majo, ekkena. Ten more hoye degi, tottun tenga nei, poije nei, ami jodi song hoye jodi no dile, tui do muribi. Tui do muri jebe. Te ei hodagan hoye, te 11 dine te akte akte paikhana otte mara jiyegoi. Bujili? Siyen hi ohongkar. Te more hoyonde ranga macche. Te bazarot gele bole bidagi heno pai. Puron joma joma gele. Bek bidagun bole te loji. Tattun tenga agon ni, hona? Puron joma joma bole bazarot gele bidagi heno pai. Bek bidagun te loji. Tar sorot gele 1 mon, 8 mon angor mach suguni ane. Te manje ek paba loi no patton. Hona, hona? Manje hi diye? Ek paba loi no patton. Ar te hi 8 mon, 1 mon loi. Tattun hi diye? Age de. Te accha, te sorot gele 1 mon, 8 mon angor mach ane ajai guri hai. Bedagi guno ajai guri hai. Te dokkune morji. Te mora mora major oye goi, mui do no oi. To, ei do bibot, ei jitte tomattun gyanan nei. Na, mui otto murim. Mui hi gurim? Porokal biswas gurim. Kormobol biswas gurim. Mui pap kamani no gurim. Mui jodi punyo kamani gorong, mui porokale aro sugo mui, aro ekku uccho ule jei parong ba. Ei jene sini do no sai, ei sini de nimmo akankha. E more porjonto tuccho tattillo guri thegi, tore no dile, ode ei sittei mui pangol jagotte Changmagun no obo. Jibe ekkena ekkena hai dole, sibe tuccho tattillo gore. Bar bar sanya noi. Te Visakha, 40 koti. Din 2500 bhikkhu songhore te khaddo dido. Din, sibor tibor potto bekkani dido. Abar te bhikkhu songhore bichar gotto. Thakur monjegottun, tor hono hi lager ni? Har hi nei ni? Te Buddhore hoye, mui bhikkhu songhottun bichar guri paribe no pari? Pari, paribe. Te ami prottek din ei thakur monjere hoye, tor hi lager ni? Hattottun hi hi nei ni? Te jini nei, sini ani de. Kiya? Te to dhoni. Haje, ekhon to te idu Buddho dhormo paribo na no paribo? Moyan maro oye, tomatte hotte. Te idu, accha, udu doctor degree, MA pass, sikki olak, no obo sigun loyo. Dayok ta uri de, 40 koti, 50 koti, ebong 60 koti. Kiya? Bortoman je Ingreji boi ana jiye, igun jodi saba do sole Bangaladi, sede balle Changma le jodi sabi pare, sen do aro utto. Te program ojole, ode mane gom machine ekkan khoro obo. Boi sabi de machine, gomani ode 2 koti tenga obo. Din 1000 1000 boi sabi paribo sini gor. Hajar hajar boi sabi paribo, ai bhai, senne machine Bangladeshot nei. Gomani 2 koti. He, sange dayok jodi udu 80 giri ole, 50 koti, 40 koti, 80 koti. Ama bhikkhuyo doctor degree, MA pass ole, tahole Buddho sasonor unnoti obo. Udu MA pass ole no obo, dayok jon lagibo, bujile? Te podok sa, idu amattun boi nei. Pali puri no per. Tripitok puri no per. Pali bolle jatte Lanka. Tripitok bolle Lanka. Te iduyo paribo. Te Progga Mahathero hotte, accha, Lankattun mastor anile idu paribo ni? Hoje sahajjo guribak hor. Hoje idu je mastor ane Pali Tripitok puribatte ai. Tenga no lobak, horakkun doi haba subani dile obo. Te holode ai. Hoje tara sahajjo guribak ki? Hoje tui jidukko hoj sidukko ebang mastor Pali Tripitokkun sigibatte ai. Te horakkun doi, ar haba subor hor jai dile obo. Tenga no lobak hor. Sahajjo guribakke. Accha, jodi 800 jon ane mastor, sittun Pali Tripitok puribatte, bujoj? 800 jon anile idu college khuli nei, jodi hotat miliya 40 jon, morot 50 jon, Pali sigo, Tripitok sigo. Te Pali Tripitok, parodorshi pass ole goi, miliya 40 jon, morot 50 jon. Ei thaguru obak. Uni oi, te pass ole goi, tara ene bidiyai diya jabo. Se mastorun hi diye? Te miliya mastorune miliya porebak, hona morot mastorune morottun porebak. Te Burma moddhe sidu miliya MA pass, rajyo bhante hoye de. Tripitok bisarot, sastro bisarot, MA pass miliya honde. Sidu more hoyon de, e mamma miliya hiyongot dibekkoi. Sul more jai, tara bole sidu porabak. Porade bade MA pass goron. Te MA pass guriye guri Tripitok bisarot. Kiye habor pele bele bolon, kiye bele than. Se mileguno tara sikkito tara. Bujoj? Te idu to honna Pali janer, honna Tripitokko janer. Bujoj? Te haje Paliyo huri no patton. Onek hoda ni. Haje Pali sinto hola hulatte Lanka, oi Burma. Okolo ande sigi jaga icche goi. Te tare hoyonge mui, tui idu Changmare Pali paribe sige, Tripitokko sige paribe. Tare bichar gojjonge. Te hoide mui no parim. Mui Bangaladi pattung noi. Burma lega pora poribo. Burma legadi sige parim. Kintu mui Bangaladi sige pattung noi. Mui Burma si sikkonge. Bujile? Ei, tahole bujatte idu Tripitok potte, Pali potte latte Lanka Burma. Te mui Tripitokkun thuangor. Abar mui redot sange. Mo hoda hodi dhoro. Mo hoda hodi Tripitok no lage. Tripitok keno lage? Iya, Suresh Babu ekka hotte. Accha, Bhante, tui hocche iye doctor. Doctor degree. Buddho somoy moddhe Hudukko oyon doctor degree. Sudu orhot lab gojjon de. Buddhor somar moddhe. Sakke doctor degree pojjon. Na, no bo. Te tara hi orhot lab. Ar huni je degree lager. Sure sure hotte ai, bujo? Na, sen noi. Sekke Buddho mugedi hoye, nirokkor, saranno sannal, medor, jalliya, sonbiriya, biyado, sigune porjonto orhotto lab gojjon. Buddho bildung hone hoi orhotto lab gojjon. Se banini ukkune ore sagote Ingreji agede ekkune. E boiyun hotte doctor lage. Ei je Sureshwar Yonge nole no lage. Boiyun bek Bangladi boi nei. Bekkun Ingreji gom gom boiyun. Bujor? Ecche yo mile sangotte, yo Ingreji boi loi Bangladi mile sange mui. Miliye. Ekra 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 rebaro age. Miliye. Haje e boiyun putto sele doctor. Te Progga Bongso te yo double MA pojje. Te hoide muiyo gai bore no parongor hon. Pajjon pidung MA pass, sen loi ei boiyun bekkun onubad guri pellung. Gai bore no parongor. Gai hi diye? Bole, ei, ye Changma more holak diye, MA pass, BA pass bole sodottun bej diye muri. Bunduk mari mari mare pellung de. Sa, sini sonto de bele majje de um di more holak diye. Ekhon, te sindi ki gom gam gore, te sigun judi moi judi 50 jone jak, aro unnoti odo. Bujoj? Noi je amar sompotti ye somar peye, e utare marer, etare marer, mui sange, te ye somar peye gore, te one hona. Gai paribo ni? Gai paribo ni hona? Somar peye, ugum de utare maro goi. E ta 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 gai. Te ta ta sonto diye puribo goi norogot, ugure puribo goi norogot. Ta di mo hodu no ejon, mo hodu no sunon, norogot puribakkoi more. Ide gongotte. Tobu sonto dere sroddha gore. Oi ini gore honna? Mar. Mare hoide punyo no hojjo, pap goro, nirban no jeyo, dugotto mukto no oyo, pap goro, ogyano, murkho, mare hoide sini. Tale mare tomare hi diye? Mar, mare hi gore hobalo manuchore? Hotta dibo, maribo, mare belai, iye hoide maro hajjo. Ei je Buddho mar nang gori, marore hi, mare manuchore hi guribo? Hotta dibo, maribo, mare belai, ei je hoide mar. Ekhon tumi je mile motte nengmo oyo, te tumi sini mar noi, ei mile oyo mare belan. Mile yo sere sere neng mare belan, motte yo sere sere muk mare belan. Bujo? Te Buddho somoy moddhe sekke bibo hadi unei mar hobor lab gojjon. Te ukkune milei ek dokke magon. Te Buddho somoy moddhe gabur mile hiyenne magon de? Buddhottun sot patro, te gom jamei, aro suputro, gom bosa, aro sompotti, aro siloban, proggaban, ei pachan bere jun srotapotti oi jan. Ei sekke gabur milegun, tara gom jamei biyon, iyo biyon, tara ekko margo phol lab guri royon. Ukkune makkon de hi, gabur milegune, doctor, engineer, professor, bujoj? Ei, ha. Te doctor-e hi guribo? Doctor-e hi guribo? Mod khai, guj khai, engineer-e guj khai, te pap gore, te sigun hi lage? Eh? Ekkune bot mile hon di, hagaji ejon hijeni no sinong mui. Bhante mui engineer sang, bhante mui doctor sang, bhante mui iya professor sang, mile hon de. Ei, ada che buro oyon mile, ucha ma dokke de mile une, te homore hon de, a bhante kira no raja je kira sini ma hon de ra. Sini. Bujo, toma dokke mile une hi hon de? Ta no raja je, se iye, doctor, engineer, professor ma hon de. Te Buddho mote, hi magana? Sot patro, gom jamei, aro hi? Gom bua, aro hi? Sompotti, aro hi? Siloban, proggaban. Eni ole goi jothesto suk oi. Ekhon mui tomare hotte ekkune, ei Chakma, ei pahari, toma hoda. Hotte, judi ei somosto pap kajjo judi no goro, prani hottya goro, sur goro, jugora ho, mod ho, tumi ei jagani bekkani areba, bekkan Bangal ebak, mui je hotte idu olo noi. Hajei obosta harap degong mui. Age abar jode British thakte, sekke British-e idu Bangal ebar no de. Bangal ebar nijed no de. Bangal eno pan. Ekhon to oi je ta ami idu poromo idu amade. Bujoj? Hajei. Ekhon to tumi Buddho dhormo, Buddho sikkha, kibabe golle ihokal porokal ami suge thebong, ei sombonde so. Te Bangali do manon, e army uniyo manon, Bonobhantere. Bujoj? Tara bichchej goron, tan deyon tara. Te kiya? Tar choritro bodine. Honde? Bonobhante loi ei thakur no mije. Bonobhante ek dokke, ei thakur ek dokke. Sora sorani. Hade, te Buddho dhormo ki? Te serode, suk no gorana, suk golle pap. Bhog no gorana, bhog golle pap, abar duk pai. Te suk golle mar, bhog golle mar, te Bonobhante ek kuppe guri te suk no gorer, te ini bhog no gorer, te ini papottun te mukto oi pare. Te ei hulung je Tripitok no laibo ar, boi no, udu ek kuppe hona, suk no gojjo, bhog no gojjo, suk golle je poro jinis. Milebo ai, te ije morot sore lo. Se pori je suk guri bichare lotte. Ei pabor, ei meri hebar dui. Bung bang meri hebar dui. Te morot to ije milebore lo. Ei pabor, ei je hora hebar dui je. Mo to bohut ejon kune mile botte hol bojadon, nege moge maramari gotton. To sini ki pap noi, duk noi? Ei jitte lagette. Te Buddho dhormo sikkha odo sele, tale moja moi bhagwan kune, te suk tyag goro, bhog tyag goro. Ini suk golle duk pe, ini gyane bujon de. Suno, prani hottya, prani hottya pap pani jodi mui suk gorong, mui jende duk pem, te pap pani gotton oye. Sur golle je suk oi, se sukkon do mui duk pem, te sur no guribo. Bebijari golle se sukkan doi, mui ki duk pem, jende bujiye, te bebijari gotton. Mije hoda hole, sukkan doi, mui ki duk pem, ei jende mije hoda hodon. Mod khele, sukkan doi, ki duk pem, te senne hole bujile, te mod khedon oye. Te mui egon sangotte, mui gune, mui sigon lokke, e mamba lokke iya, e buro buro manuj, mod khan, najon, ama jugo manujjun ranga baccha toledi, sigun mojjon, najon, mod khan, git gan, te sigun monobor, ar manuj nang noi. Te egon sangotte ar manuj, accha, tara do more sekke giri otte lak peyon. Te tumi do more ekke lak peyo. Te sekke manujjune mod khan, najon, git gan, sigun do mojjon norok porjonto, more lak no pan. Te tumi do more lak pela. Te tumi jodi ho, ami jani ja gojje gojje, ami prani hottya no guribong ar, sur no guribong ar, bebijari no guribong ar, mije hoda no hobong ar, mod, ganja, abhi, jua khela, ini no hobong ar, tahole tomar sotgoti suk oi jabo goi. Aro jodi goro, tahole papani, papani golle te duk peba. Tahole Buddho mote ki? Pap joma no gorana, bujoj? Punyo joma goro. Pap joma golle sini loi tumi duk pebagoi. Punyo joma golle sini tumi suk obagoi. Jara gyani, tara punyo joma goron, tara pap joma no goron. Te okkore je mod hadon, sur gotton, o ini pap pani joma gotton de tumi. Te joma golle duk pebagoi. Te tumi jodi suno dhormo upodes, tahole ho, ar pap ko, ami joma no guribong ar, ami punyo joma guribong go. Pabe sasti dibo, pabe dukko dibo, punyoi suk dibo. Bujile? Te haje tumi jodi punyo goro, pap pani jodi no goro, tahole tomar iyo jonme pholapol obo. Te moreyo sob gune, age mui do modat uwe ruyong, jar kheyong, mui do muri mili more gojjong. Bou ba bole ekka te no more, mili duo. Hobor no pai hono paribe. Ekka te no more mili. Bujoj? Uwe ruje de, bujoj? Ei je na mili, no tilungun mili. Te Buddho hoyede, edokke jagat no thakto. Kiya? Tele muribo. Te desh kal patro bichar goriye cholibe. Notuba pran haraibe. Te sidunge mili judi than, bole mrittu oi pare. Kiya? Manuchun okritoggo. No bujon. Te tale muri jebogoi. Bujon? E kaje ne idu, idu bujo tendolli. Te tendolli kidu idu sare. Idu inai dole agongi. Te ubai no than. E bona guri batuk noi, dole agongi iye guri. Te tahole iyot te Buddho hoide, jegene thagiye, hauwa dauwa, suk subida, onayase pawa jai, siyot to tumi more song thakkiyo. Bujoj? Ar jodi sini jodi no pai, siyottun soli jiyogoi. Bujoj? Tale joto suk subida guri di pare, toto manjor punyo oi, toto suk oi. Te kolbor jone bohut ini ham guri diye, tar ekkan punyo oye. Bujoj? Oi ye ini ham guri diye, te no gotto, ini no bajong guri, o. Haje, te sroddha boli are de guri diye de, bujoj? Hajei tumiyo sroddha guri, sonto biswas, sari ajjo biswas guri, porokal biswas guri, ei hamani jodi goro, tomar ekkere santi obo. Motamuti bolite gele, gyan udoy ole, sotto udoy ole, tomar dukkani mochon oi jebo goi. Tumi je ekkan duk no ponne, ekkan duk no age tomar, se dukkani hi loi mochon oi? Sotto udoy ole ho, gyan udoy ole, se dukkani mochon oi jebo goi. Micche udoy ole, ogyan udoy ole, se dukkani mochon no obo tomar, okkai oi jebo. Tahole ami sotto bhab udoy ok, sotto gyan udoy ok, sotto gyanor darai micche gyan no thebo, te sottor darai micche no thebo. Tahole jar nahi sotto thai, jattun nahi gyan thai, sottor bol, gyano bole, te suk lab guri pare. Bujoj? Te Bonobhante ini je goren, ta hi Buddho upodesh ani. Toledi no bona, obayon no bona, punojonmo no bona. Te toledi bole duk, obayot bole duk, bole duk. Ekhon ite mui lajangor tomare, bujo? Ekhon ei somosto age dinor moddhe dilunge mui do British amolo lab peyong. Age ekdin ekdin sara jeni ai, Meyuni na, hara juri Pansuri. Sidu mile unore mana jonge bazarot no jeyo. Se mile bazarot jeye, mile ekkan maramari oye. Sangadik maramari oye ekbar. Mile bazarot jeye. Te milegun bazarot, te bhante tumi hoi diyo sobat. Ami hoi no paribong gon. Se iskule boguri oibo. Bhante tui paribo hoi di. Hoide oi, milegun bazarot gele harap oi, pap oi. Bujoj? Bohu jagat sedokke gondogol oye. Te idu kuduk suri jodi jare hotte noi bade no paribo mana guri gor. Kiya? Mun dulle ejon de, tara hallong bugi bugi, ada, olo, hola sora, moge pojjonto bugi bugi ani pai. Te milegun no ele, se ada, olo, honna anibo, bugi bugi, hoide bazarot eja puribo hor miliya. No ele bak sebe jang noi. Bujoj? Ekhon so, tahole oi, mui je konge ekke guide guri jade, mun dulle jadonde hudu sittun bazar. Morotte bekkun miliya. Bekkun mile bazar gora jone, bujoj? Sibine hi anyon de? Ada, olo, hola sora. Ta ei somosto ini ani, ta biji bajai, tene, tare taror doi, bujoj? Te Changmar moddhe prai milegune ham goron. Morottune mod khan. Mui dekkonge Changma hobor. Changma prai milegune goron duk ham. E jum golle yo. Prai mile goron de. Morottune jum goron, bujoj? E Changma mile bari ham mua. Bujoj? Prai mileguno nirbhor guri han. Te sedokke guri porokale jum obo goi. Ekhon tumi so, ati Ponchosil jodi palo, Ponchosil pali ni ai, jodi muri jao, porokate sotgoti. Ponchosil palile hi oi jano? Te dhoni kul, rajkul, debokul jonmo oi, Ponchosilor. Noi dhoni manjo kule, noi rajkule, kintu Ponchosil palo tumi. Hitte tot noi chuar, Bangladeshot. Mui honge, noi Delhi, noi Maharashtra, noi Bombay, noi Burma. Kiya? Sini kure bortoman Buddho. Burma, Lanka. Te idu, te Buddho dhormo no paribo guri. Kiya? Mui na hotte ubuat kabat jorot biji tiji royong. Te barote ogro yo no paribo seni. Tahole mo dokke ira paribo. Jar he, te ekhon buro buro manuj mojo oyon di. Mui jodi hole ja kong, adha ghonta no jaba muri bekke. E mang macche udi buro, buro ta hole jonge, mui gabur ine to jonge. Hona, e buro hun jodi dile, adha ghonta tuni bagi hona. Jara khangeri ni obakke. Haje tarare mui judi oyo. Te tarare hi ini ubode jonge, te buro manuj icchon, gaur manuj agon. Tara je mo tomar kenge subo jano, mo ju ere, mottun mok thene, mok nei, puo thene, puo nei, ji thene, ji nei, ghor thene, ghor nei, thakul no bol, jaga nei, bei bon thene, bei bon nei, atte une atte ejede paro, suge de paribe. Ta to mane dokke. Te Buddhore so, Buddho to bekkani rajyo, dhon, istri, putro bekkani hone. Thene thei, nei, bidana, ei je bidana gyan. Mok thene mok nei, ar sekke miliya. Jemon ai, Buddho somoje ekko miliya, 10 porma oye. Doccho po oyon bole tattun. Doccho po oye, probojje oye. Te ora to ek sapta. Orot lab guri hotte, acchorjo, odbhut, 10 sontaner jononi. Mui jene oro bolung, hi hotte? Acchorjo, odbhut, 10 sontaner jononi mui, doccho bobi ong, mui jene oro bolung. Te kene olo, mui jang hoi diyong. Orthat, tattun doccho bo nei. Oro nei ye, tattun doccho bo nei, su. E tumi hi loi duk puja Holbonjon? Mok age ei dukko. Pua ei dukko. Ji ei dukko. Dilip abe. Thei paribo nirban guri. Phai Dilip abe. Mottun bance age. Nei, ei duk guri paribo. Mok thene mok nei. Ha. Pua thene pua nei. Ji thene ji nei. He? Bei thene bei nei. E tador mauje si dokke. E mui sangte, e dokke. O sukki. Thengei thei, hona nei guri jana, ador mogan bujar. Te age, mok age, ei duk par. Ji age, ei duk par. He? Te moyo suk oye, kiya? Ye ekke mui manjore hong. Gele somaje Bangal loi jebak, mor hiye thok. Mottun hono mile bo nei, gile bo nei. Mor do hono boy nei. Gele somaje jebak. Te ikko mile hotte noi, bade sini no hoyo hon. Toma toma besi no hone, toma toma le. Toma besi no hone. To sigun tumi Bangal hoi gela diye. Tumi hotte, jo. Tumi seni iya ho, na. Bade seni no hoyo hon. Kiya, gele somaje jebak mor kiya to. Mor to duk nei. Bujo? E kaje, te mana gora bole te kun age mana no tumu. E mile are gabur mile are mana guri hotte Bangal lobar loi. Age mana kiya? Honok Saba hoda hon hotte. Honok Saba MA pass oinei ai. E songho dan gojje gi. Onek dan gojje gi. Nana dhormo ude jong. Te ude dine te bele hoje, te more mana no gore. Te judi mana hotto, mui Bangal lo no lungoi. Ene hoye ubo de, hintu more mana no gore de. Mui mone hoye Honok Saba de gom, te Bangal do hoi noi, se mui Bangal hoda dara no hoi. Bujhoj? Mone hoye de te no lobo hoi, mone hoye de. Sroddha goretti. Te hotte bele, te more mana no gore de. Te more mana gotto, mui no lungoi. Bujhoj? Ei je gabur mile de mana gore hotte, bujhoj? Nole no golle, no gore mana. Bujhoj? Te mana golle hon, no jebo. Bujhoj? Karon ini ki, tara to gyan nei, andaj pan nei, ini jande. Bujhoj? Te mile loi, bilei bile ek, bujhoj? Mile loi bilei. Bilei ye jot bhat heban jot jande, bujhoj? Bilei hi hona? Jot bhat heban jot jande, oi hona? E mile yo bilei loi bole chom noi. Jot bhat heban jot jande tara, mile. Odi ban no sebak tara. Bhat hebele jot sebak tara mile. Bilei yo dokke. Bujhoj? Ekhon sotte andaj guri jotte tumi ya, ki duk pao jon no pao tumi. Ei jalai, te mor kure bujode subide mile gunore. Je mile Bangal luyon do, sigun mo du ecchon. He, hana hande, o bande, Bangal loi duk pette. O bande, hana diye ole, kete luye Bangal lua. Bangal loi ami duk pette. Edokke more hondi diye, mile une. Te sini kure mor bujode subida no oi. Je Changma mile, Bangal luye goi, mo buje ide yo kolon di duk padon de. Te mo hoda oi, te Bangal luye ini hole, mile une no jebong hol mane no lobong goi. Nole tumi jeba mor hiye do. Bujo? Tobu, ota gele duk pebak hoi. Hona? Site mana guri diya. Te kure hong, je baro udi ne go tobo tui koiche de. Iya, buro mile. Kaji ko, babur mile. Bhante, mo jibure ekka mana guri de, no gariya Bangal loi, de jaji. Ekka mana guri de, more hotte. Se tobo suri dukko mile. Mui andaj guri de mana guri dim. Te konobar noi je, te judi holo, a mui Bangal lombo, a tor iye dok. Mui Bangal lombo jai, a tor iye dok mana gorana. Mui no mari hor mui, hoi gai. Noi bhante hoi de, iye guri. Jate ene tole ajur guri tole suni age mile boi. Ebe tole sange sroddha age. Sroddha dile hoi pare bujo. Andaj pande niju hoi no paribo. Te hon, te tumi je ho sini jebar, mor je Chakma mile, Bangal luyon doi, mo idu ecchon, handon di, duk padon, bilap gondon. Te muiyo degongotte, tumi jo, hintu duk pebak degong, hintu mui tomar daitto degong, mui tomare manayo guri pattung noi. Judi lagoi, duk pebade mui degong, mor dai nei, sekke hoba. Tumi loi paro oi, hintu duk pebak oi. Asole iya oye, mona bicche tar bile, bujo? Hoyonge loi paro oi, tui duk pele mor dai de. Iye honge bujo? Ei jala egon so, ei ole ki oi? Dukko no balule noi. Ei mile yo bili ejon andaj guri jare bai lobakkoi. Ena duk par noi. Ei ekke mile ole hote, ei andaj thandaj nei, jallo bar jare bar de no diyo. Hobal guri ure ye hon. Bujo? Andaj thandaj nei gele duk peba. He? Ye mile hodon di. Sonyo tare loi songe. Dukkani bhangotte. Atu ide loi oi tare. He? Te Buddho hotte ekkere gyan guri sa puribo. Te gyan loi thele, sotto loi thele, mile botto jodi gyan thai, hola? Mile botto jodi sotto thai, te gyan loi, sotto loi thele jodi ole, te se kichu santi obo. Ogyan ole, mitte ole, uboye pap guribe. Paribo ni atte pap guribe. Ei, ikko nege muge hol bajadon, maramari gotton, bujo? Ei sini modu eson, duk pele, ei sini mui mimangsa guri gotte, tumi sini maramari no gojjo ar, hoi no payo ar, egon so, nege muge hi duk, bot jone ekkore mok aradon. Bujo? Kiya? Mot khan, maron mane, bujo? Te mare, iya, ta mokko ole deji, mar judi Tar din pore tar ekko icche. Mui adu tomokko iya maroj. Ullo ore de hor bande. Ei iya maron de. Te tara ji bo jon ranga bacche. Ji ho. Ta kure paro. Mile bo ji de ta biyo gorot. Te agede gorot. Bujo? Sa, nege muge ji bo jon ra. Aja paro jon ra. Hola hau. Bo jon. Te kure iya paro jon ra. Hi hol bajeyon de mara bole sa, ei je mor miyangsa. Bujo? Te tui je mara tui je ullo gore de. Kiya ullo gore? Se pap gore de de. Ei je nege muge judi punyo goro, sil palo, gyan goro, tahole te santi obo. Bujo? Pap golle, iye sere sere mana gor mane more mile hon di. Mono kiyo no diyo. Mui do hote gom oi, no je bala oi. Kuno hote o mo giri no jo, ki hot. Kiya? Bicho be, bicho mare iri diyai, are. Bujoj? Ene te phul ujje ujje. Olo gom de guri di. Te bicho ma hote mui do iri no jong tare, bicho be. A te sunu diya te dal. Te bicho ma hote more iri di. Te bicho baje, ei, kingot bej jeinei, ta mokko are ye. Ei ekko hote, "Hei, mo giri no jo kingot." Mo gari bade ye, bujoj? Bicho babe ho. Bicho mare, are ye de, bujoj? Bujoj, bicho babe hona. Bicho mare are ye. Ta konna bojong di, ki mok bojong, nek bojong. Acha, ta mokko are lo. Ei je mana oi jotte, mo giri no jo. Bujoj? Mo giri dile, mokkun are are je, bujoj? Bujoj? Egon sa, ila te gyan. Gyan thale, te de no jebak, pap no guribak, punyo guribak. Tahole tumi egon mo so, oi bekkune jodi ho, ami pap ja gojje gojje, ami no guribong ar pap, pap joma no guribong, ami punyo joma guribong. Punyo joma golle suk oi, pap joma golle iya duk pai. Pap kena joma oi? Ecche ekko samolo khelde, ekko huro, poddu, ekko pibiriya, din mane di gole pap joma no bole. Te abani botte botte, tep tep botte humo no bole de. Ecche ekkena khelde, ekkena gole de pap kena gire pore. Pap joma golle dukko pai. Punyo yo, ecche ekkena khelde, ekkena pottu, ekkena gotte gotte, punyo jokhon puribo, ogadho suk. E motto pap no ebo, e hoda no hoyo. Punyo no ebo, e hoda hona usit noi. Bujoj? Iya poda poda pani otte humo pore, ani. Nitto thep thep guri humo no puribo ne. Ei yo sidokke. Nitto jodi mane punyo goro, olpo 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 guri, punyo golle punyo ne joma gore, ogadho suk. E pabo, ecche ekkena khelle, ekkena pottu, ekkena golle, te iya hi hoye? Pap joma ole, ye mui na pap te ko. E gabur mile gunore iya pap no gojjo, tang mojjo. Porka ole jo hoibe tang na. Bujo? Ei, tahole mui bujo na ayo. He? Tahole ye mo sitto guri tui bujo, ami no paribo. Tahole ei mile gun buje no paribo de. He? Gyan obo lage ai. Orthat hi duk pebakkoi, mokkoi hi duk, nekkoi hi duk, puoloi hi duk, jiloi hi duk, tumi do peyo, he? Mokkoi hi duk, puoloi hi duk, jiloi, ui, ma jodi chonne, jinang mok, puo, puo. Puobo biye bai. Bhante, ama hu ekbar obajjo. Hoda no suni. Duk padon de. To sibe pudi lakke. Te har duj? Accha. Ta hobo bojong. Mo duj. Dujchan har? Te sok kodi nunge khejanye noi. Photo tuliye. Te hi photo tuliye bor duj? Na camera duj? Na photo ucche bor duj? Te mokko olode camera, bappo olode photo tuliye, puobo olode sobi ucche. Te dui jon de photo tuliye, iya, sobi bore. Te iya photo ucche. Bujoj? Accha, tahole dega jai dujchan har? Te puobo bojong. Te sibe giye photo tulon tara. Bojong puobo hala. Te sibe giye photo tulon tara. Te duk padon, tahole bujotte. Photo tule to dorkar ba oye. Bujo? Ei jalai, ei hodok iye thakke te mojje. Teyo hoi. Ta babore hoide, "Tui more jonmo diye duk pangotte hoi. Nole ei dukkani no piduk. Tui more hide jonmo diye, ei je dukkani pang." Te hodok gore sekke mui bujeyong, mok manjo hoi, mo sai no hoi. Te bappo iye de photo tuliya, mabo iye de camera, tui iye te photo ucche diye. Te har ducche, tara photo tullo, ar tui iye sot ucche choi. Te hoide, "Oi, thik age." Ar tor babare iye du tui. He? Ei jera bol na sibe. Camera! Ho. Bo ki jalo de? Camera. Camera ise lo je hola. Photo tuli bette. Trat, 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 photo tuli bare, bujo? Camera, tere, trat, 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 tuli bare, bujo? Hani battery dele, bujo? Ei, bol ide, accha, photo to tulon. Manuj baron. Ei manuj Bangladeshot ekkena. Ekhon lok songkya bej. Te jaga jomi no hulon. Bangal icchon, Bangal sagor ebak idu. Ekhon toma hujibo, Bangladesh ama jaga. Ama Bangladesh. Ami ebong. Ami Boromongi. Ama dejo. Tumi ki dabi bolo? Ei jodi ekhon so, tahole ei jodi bhoyonkor. Dor gore ba, ei seno maribo ar. Mui Khaogali gilung, Meyuni, Ramghor, Diginola, abar je Borkhol, bekkan gujjong, bekkan Bangal, iya, khali loi bari. Ekhon ki gora jai? Tumi yo, pap kami no ujjo. Mone gole heliya moro, mone gole huju moro, bujo? Pap kamani no guribar gotte. Karore onyai no guriba, karore hingsa no guriba. Bujon? Horo jinisse lub no gojjo. Te iyogal porogal suk oi. Te lub, hingse, ogyan gorile te eni do, e tagore arajjo mane hoi patto noi. Rajyo mane hoi patto, mui hote ke hoi bole hoi. Tara hode more ija baja ju. Bor bor ija baja. E bujon? Te more huye de, Burmat bole hi huye ija baja, ara hi huye hi rui mach baja, boda baja, ada bhat, dub bhat, thum bhat, bhat. Hoide idu hoide mui hana in no hor, mui bhat hana no hor. Bujon? Tattun gyan nei. Te idu manuchun no dege. Gorib, te sidu bole 700 tekka ija baja, adder, ije de. More hoye, adder, terot baja, jahan hoye. Te idu ki, tumi ki di pariba? Ikko adder? Di pariba ni hono? No pariba. Te sini ye hoi, te to gyan nije noi. Burma doni, tara di paron, adder je. Kuat bua, somaj je, idu kori je, rajyo bandra ani becche, somaj je hoi. Mo ani pariba? Oi, sol di pariba? 100 sol, 100 tenga, ada bhat, dub bhat khai. Ada bhat ija, ikko 700 tenga, bor iye adde. Mor uni pebo, te haje jin no pebo ki? Ija ar solu. E diyan ano, ani paribe. Sol bacche, ija serbo. Adde je ija. Nei, joga ani no paro. Mo no anyo, hobo. Tare anni hilate, hola. Ikko ija adder baja. Te iya, te ija baja, rui mach baja, haleng mach baja, bujaj, boda baja, suhera baja, tur mach baja, bujaj, te ada bhat, ek ser sol bole baja. Accha, te sini hori kini gyan guri hoi hoda? Na ogyan? Mui do degongotte idu manje bhat hei no padon, bari jadole alu oye dan. Hola? Te igune adde je ije di paribe ni? Acha sini ije mage. Hola, a more hi guri hobar? Hoide mui idu no them ar, mui jemboi hor, Kolikata jem. Hoide buk Kolikatte borugun gom hor. Mo ki gom? Hoide ija baja jon adder. Hoide bhat jon de duk, hoide bhat thum mach bhat. Tarpor rui mach baja. Tarpor Burma sibor. Thai no sibor. Te dokkine bujei don ole 500, 400, hoide gom. Hoide mui idu no jem ar, mui Kolikata jem. Bujoj? Te, accha, sidu ije baja hi hoide? Dokkine bujei piye goi. Te age elo idu. Te ekka bile guri siyo de. Tui idu hoyo, se no pai, sidu bele Kolkatta, Kolkatta bolugun bele gom. Ije baja, Burma sibor, 500 tenga jon dokkine bujiya. Idu no jon. Te idu elo. Oi, bodol jene je 3-4 din jon de horo. Ona, 4-5 din diyon. Te jonomo dibe gilani ije baja. Pariba ki ona? No je pariba ki? Boi 4-5 din ki iye goi bangor iye bala jani ya. Te kei no hine ai kei di. Si Changmai je ibul nindiya, se ibul pindiya. A hoide mui majon obo. A sini ya hoi bela sini bela hoi hoi gedat. Te majon gidare sobu te majon obo asini ki age? Changma hoda hoile je morot te gorot. Luri suri 12, gorot boi bele 13. Ei ibul iye hoi. Horat to iye. E bono mate gorot boi te 13. E dagure Lanka Burma guri mudi honde 12. Lanka Burma guri jai kere hagol ine bolobak. Bujhoj? Changma hodani hi age re hona? Luri suri 12, gorot boi 13. Ekkan jagat je 13. Bujhoj? Ekkan jagat 13. Je morot bele teyo gorot. Changma hoda honde bujhoj? Dei. Idu mui no jangor. Idu rajyo mode ki Uttor Bangla hoide jo, Burma jo. Te mui mana gojjong Uttor Bangla no je, laj gore babo, tui lega pora no parot, gorib manuj, te Chakma ijjot te rajje khebe goi, tui judi sikkito ode diba de du. Te rajyo mode jo jo, bujhoj? E rajyo hode parot diba de ye, te yo no pare pore, te jel khatte goi somaj. Bujhoj? Somaj hi diye? Te ijjottan no gelo, ijjottan gele noi, somaj jel khatte, khele khatte goi hobar oi. Sidu bole roye goi. Kiyot Burma dagore dagore hol bajeyon. Mora hoye de. Hol bajenei, te ikko ta ore thanat jeye. Te sibe bele hoi hoi je Bangladesh-o bhikkhu ekko age, ama idu. Te daroga aile hene bani jegoi. Kiyottun bani jegoi, somaj jeo. Ei je inore hote no seba. Toi ijjotani lagile noi. Mui Burmat inore ma hote no jeyo. Jara jara jeyon mo siccho, hoyon di diye. E mileyo bele bijar goron sini. Tumi henjan guri ho, toma bappo henjan niya, ki bebsa goro, henjan guri ho, ui jat tullo sande, ye gom manjo buo, hara manjo buo. Sini bele bijar goron de, mileyo bijar goron, manjeyo bijar goron. Tumi henjan niya, uttor bole mane je no de, tui judi hoj, ami maj biji biji heye, junga baga uri heye, te ijjottan jabo de noi. Ta hi hobak, o, Chakma hub niskristo. Hobak na hola. O, ta bidijon icche de, lega pora bujje de, balyo sikkiya. Te, ta hi hobak, iya, maj mari mari, iya, junga baga uri uri heyo. Te, ma puro uccho sikkito noi. Bujhoj? Ei, Brahmadatta MA pass, taiyo mara hote no jeba. Doctor, MA, PhD. Bujhoj? Burma bhasha, bek bhasha, Parsi uniyai, te Burma di ore. Bujhoj? Doctor ho. Sale jene jei, te Burma bhasha, Ingreji, Hindi, no bokke dibo koisu. Iya ko Burma media. Burma media ki hola? O baba, ito sadharon noi. Bujhoj? Ar obak, ei je atte ijjottan iniye mana gorotte, no deyo ar, Chakma hine ijjottan heba goi. Bujhoj? Ei je, muiyo do bala, indiyo no jang mui. Mora hoyon, ei age dhormo raja sidu ebba building tuli dilo acche, nibecche. Siliguri, mui no jem. Kiya? Sidu judi more pang goron, bhat hele goi. Indu miliya, Indu, se theba, bhat hade. Te do sangotte Bangladeshot ini kheno bar hini ai, idu heba je hine idu de. Ibe Bangladeshor gorib, kheno bar hona, heba je ai, India ecche de. Iyer kore mui ine laje bura, iye do bala, te mui no jeba hotte bura, lajange. Hiche, hi hobake? Te heba je, e rajyo mane iye sidu jeye, beriye oi majono bo gole iye, te seye de ine ai ecche de. Bujhoj? Ekhon so, more kemon gore hoide sibe Tonjongya thakur, rajyo bade Burmare gom hoi. Ta to ke biyori chei, atai Burma to ke echi. Tara ke biyori chei, Kolgacche bor guri ole ije hoda diyo. Ada bhat, dup bhat. Ar tui iye hele idu. Idu to ada bhat nei. Iye huyonge ogro ade je ano, hobordar. Ije baja, 700 tenge diye puribo. Ada bhat, dup bhat. Te somo jongko dino bhat hom mele, ei bona uri oye aro de. Mui do sudu bhat haiyo juri jang. Yole juri jang. Haje, Buddho ye ruyo uwai. Thakur lo uwo do thabore. Bo ba uwo ruyo. Dejo do ruyo, bo ba uwo ruyo. Uwo ruyo nge kichu noi. Ui tenga buja no dora nai. Eda ure do ono dine bhat gan doi. Bujo? Uwai no dilo, tenga buja do uwai no dilo. Bujo, sele sele bikke oile no diyon. Nei hon. E thauro tu tenga age. Hodoro dine ne bhat hebakkun. Sadoro dine sa hebakkun. Te Buddho mana gorette, te ukkune do dedon ukkune. Sai te hodo bosore te iye dedon. Bujo? Ekhon tahole Buddho dhormo thik gora jai. Henjan guri ami somyo dristi obong. Mitte itti no guri, somyo dristi oi, te iyogal porogal jate suk oi, jate unnoti oi, sribiddhi ok, odhopate no jeiba, ami odhopate no jeiba ho, ama sribiddhi oiba, ebong iyogal porogal suk oiba, seni ami somyo dristi ho, iyogal porogal biswas guri, ebong kormo phole biswas, sari ajjo biswas guri ai, jodi somyo dristi oi pari, ami ei dugottun mukto oi paribo. Jara mitte dristi, tara mukto oi, tui bekkune mui onurod gorong, somyo dristi o, mitte dristi no oiyo, mitte dristi mohapap, mitte dristi duk, bujo? Jodi somyo dristi oi paro, somyo gyan, tahole tumi dugottun mukto oba, ebong unnoti obo, ebong thaye oi paribe. Bujo? Iyen do tomare hongotte. Te tumi jodi mo hoda dhoro, mo hoda suno, iyen ekkan bhagyoban. Tomattun mui degode Bangali. Bujo? Tattun upojukto manuj agon ni Bangalunottun. Ei, jibe moulobi, sibe hoye bole guli goro, khabo, sa. Moulobi ne hi honde, khabo, guli goro. Te paribo ni, paribo ni ha? Paribo ni? Te mui do tomare, mui hi mana, mui hongotte bole, manuj maro. Mot hon, mui do tomare jolo bare je pap pani no gojjo. Punyo goro, pape dibo dukko. Punyo dibo suk, pap golle sasti pai, punyo golle suk oi, bujo? Benne do huyong bo. Maniye no maniye, u mui har jai jai, bhante hoda ami sunibong, manibong, tui sontoch oi, porichare bujo. Dibe buje palle, tahole thik oi jabo. Bujo? Te mui jodi parong, sontoch oi porichare, porichare do sini diye, oje bhante ja gojje gojje, ami no guribong. Iye more hotte, Prokandore ho, hoba ni? No hobo, te no paribo, te dorebo de. More hotte. Ei je Buddhadi sotpurush, Soturajjo Sotto, jodi lab gori no pare, Buddhadi sotpurush, Soturajjo Sotto, dibotte gori lab gori no pare, ononto kalor jonno tumi duk pebe ta puribo. Bujila? Te Buddhadi sotpurush lab golle, ar Soturajjo Sotto jodi lab gori palle, te tomar suk obo, dugottun tumi mukto obo. Tahole sari ajjo sotto dorkar, sari ebong porichcho sot bendi dorkar, ebong kormo phol biswas guriba. Somyo dristi dui prokar, loukik, lokuttor. Kormo phol biswas golle loukik somyo dristi, mone rakho. Kormo phol je biswas gore, loukik somyo dristi, je pap no guribo ar. Abar je sari ajjo sotto biswas gore, sibe lokuttor somyo dristi. Te lokuttor somyo dristi margo phol oi. Sari ajjo sotto ibe lokuttor margo phol oi. Te kormo phol biswas golle prani hottya no guribo, sur no guribo, bebijor no guribo, mije hoda no hobo, mod no hebo. Te tahole iyogal porogal suk oi, bujoj? Kormo phol biswas guriba, iye je Buddho dhormo, sari ajjo sotto biswas gora, siyan hoide Buddho dhormo. Ishwor bad no hoiyo. Changma gune ekkere honde, "O Ishwor, Ishwor dhormo no dego, Ishwor maf guri." Se no hoiyo ar. Ishwor nei, Buddho dhormo hoda Ishwor nei. Bujoj? Kormoi gore hini. Ja gore. Biশ্ববাসীর হাসি কান্না, সুখ দুঃখ, যশ অযশ, উন্নতি অবনতি, সমস্ত স্বকীয় কর্মের উপর নির্ভর করিয়া। বর্তমান যে কর্ম করিবা, মুহূর্তে সেই কর্ম প্রসব করিবা। কর্মই সুখ, কর্মই দুঃখ, কর্মই জীবের বন্দী, কর্মই জীবের মুক্তি। মোটামুটি বলতে গেলে কর্মের তারতম্য অনুযায়ী পাপ, পুণ্য, সুখ, দুঃখ উৎপন্ন হয়। মানে একটা বোঝায়, কর্মের তারতম্য অনুযায়ী পাপ হয়, পুণ্য হয়, সুখ হয়, দুঃখ হয়। এই যে কর্ম নিয়ন্ত্রণ অতীব সতর্কতা প্রয়োজন। কাম করতে সাবধানতা করিবা, যাতে পাপ কাম নয় বা। কর্ম নিয়ন্ত্রণ সতর্কতা প্রয়োজন। এটা কুঙ্গ। তাহলে কি যে বিশ্ববাসীর হাসি কান্না, suk duk, jos ojos, unnoti obonoti, somosto kormor upor nirbhor. Orthat bujhe, suk otteyo kormo, duk otteyo kormo, unnoti otteyo kormo, obonoti otteyo kormo. Jos otteyo kormo, ojos otteyo kormo. Bujo? Ei je kormo niye, je Bhogoban Buddho dhormo kormor upor nirbhor guri diye, tumi pak kap no guriba. Ishwar noi, Ishwar bad Buddhor ojoggo, mana gojje. Changma do prai hon, o Ishwar, Ishwar name no dego, Ishwar map guri. Sini, sini golle hi o pap oi, duk pai, micche itti oi, mukto oi no paribo. Bujo, Ishwar nei, sibe honna hoi, ogyane hoi. Te gyan suk duro huru, ogyane hoide Ishwar, Ishwar hoide. Gyani eta Ishwar no hoi. Kormo bole biswas koro, sari ajjo biswas koro. Sari ajjo chula ami uddar obo. Te Bonobhante so tumi, te agede hono ekko guri, he? Te sere sere mile hon oi. Bonobhante bohut thagoi, thagoi oye. Bijoy gele hoi, Bonobhante gorib noi, thagoi oye. Buddho hotte, mo toge solli, sil palele tumi dhoni oi jebagoi. Bujho? Sil palele hoba, dhoni oba, thagoi oba, unnoti oba. Tumi sil palo, tumi mo hodani juri so, sil pale so, iccho oi jebagoi. Silun dole paleba, harore onyai no guriba, harore hingsa no guriba. Bujho? Harore sotruta no guriba. Bujho de? Te uttom bhabe guriba, te uttom bhabe dhormo achoron gorile hi oi? Ihologe suk, porologe suk. Dhormocharike dhorme rokka gore. Dhormocharike hi de? Dhorme rokka gore. Kintu dhormo uttom bhabe guriba. Onyai no guriba manjore. Manjore onyai no gojjo. Khoti guri no diyo. Hingsa no gojjo. Ei je hoide Buddho dhormo. Te dagattun Musulman ejon mottun upodesh sunon ba huji on. Bujile ya? E tarattun ekko upojukto manuj nei. Mui sotte tomattun tara bej bidut puribe. Ore hona. Tomattun hona. Tara je mui jodi ek rakul hor. Ole obak lo sundor. Bujhoj? Sei je raja boriyo mana ujjo mottan no gebar dei. Mottan gele hi ude mui jonge gori uwa. Hona. Duk peba. Bujhoj? Ei je sil palele dhoni oi. Ei bekkune soman sil palo. Hono jib hingsa no gojjo be. Hono jib hingsa no goriba. Soba jibore tumi doya goro. Eta hocche Buddho dhormo. Tomar ihokal, porokal, jahate ami odhopate no jei ho. Ebong obayo no jeiba. Punojonmo no oiba. Amar jahate shanti hok, dugottun mukti hok. Ei hoda honei, sadhu sadhu sadhu.